Otandi mu kundu amushe. Ndika olyo epandja lya The M Sisters. Edhina lyandje ongaye Maria, otuli pamwe na Alina. Rusa. Iria. Oshike shika otatu ilongo oshilongwa oshitihamano oshipalanyolo gongela uuyamba woye megulu. Ohapu dhimbulutho ya kuthwa muMarkus 8 36 sigo 37. Otashi kwatha shike omuntu nando ni ikolele uuyuni auhe, ye eta kanitha omwenyo gwe? Omuntu ota gandja ando shike shi ninge ekulilo lyomwenyo gwe? Oshileshwa shoshiwike shika otashi popi kombinga yokupungula eliko megulu noshowo iiholelwa yaantu mboka ya ningi oompungulila dhawo oombwanawa sho ya pungula megulu naamboka wo ya ningi oompungulila dhawo oombwinayi megulu mokukonga egwanithepo lyiinima yokombanda yevi. Egalikano lyandje lyonena olyo ndika kutya Omuwa ne tu peni euveko lyoohapu dhe medhina lyaJesus Kristus. Amen. Ano ompito nandi yi gandje komumwameme Iria sho te ke tu ngongela oshilongwa shomutenya gwEsabati. Momutenya gwEsabati, okwa ulikwa kutya Jesus okwe tu pa omukalo omwaanawa gwompungulilo muuyuni. MuMateus 6:19 sigo 21 otadhi ti, Inamu ilikolela omaliko kombanda yevi, moka haga hanagulwa po koothithi nokooshushi, noku na aafuthi yokuteya po nokuyaka po. Ihe ilikoleleni omaliko megulu, moka kamu na oothithi nooshushi yokuyona po, nokamu na aafuthi yokuteya po nokuyaka po. Oshoka hoka ku na eliko lyoye, oko ku na omwenyo gwoye. Owa hala omutima gwoshilongo shaKalunga? Ngele osho, nena tula iimaliwa yoye moka tayi teya omwenyo gwaalushe. Tula ethimbo lyoye niimaliwa yoye nomagalikano goye miilonga yaKalunga. Ngele owe shi ningi, nena oto tameke okuhokwa miilonga mbyoka, nomutima gwoye otagu landula ko wo. Otatu gongele uuyamba wetu megulu ngiini? Notatu tula omitima dhetu moka ngiini? Natu shi taleni moshilongwa shetu. Oshileshwa shOsoondaha Noa okwa hokiwa kuKalunga, oshipalanyolo shetu. Oshilongwa osha ulike kutya mboka taya kongo uuyamba womegulu ohayi ithanwa olundji kuKalunga ya ninge elunduluko enene monkalamwenyo yokombanda yevi. Oshiholelwa oNoa. Membo lyaGenesis 6:13 sigo 14 elunduluko lini lye ya monkalamwenyo yaNoa onga oshizemo sho a vulika kuKalunga? Kalunga okwa lombwele Noa a ti, Onda tokola ndi hulithe po aantu ayehe. Otandi ya kombo po thiluthilu, oshoka uuyuni owu udha iilonga yawo iiwinayi. Itungila onguluwato yiipilangi yo opala, nayi kale yi na omala, ngoye wu yi hote nomaka meni nokombanda. Moshilongwa shika Noowa okwa li e na okukala a longitha ethimbo niilongithomwa a tunge egumbo lye mwene. Ashike okwa hogolola elunduluko monkalamwenyo ye nokwa kala uule woomvula 120 yonkalamwenyo ye ta landula elombwelo lyaKalunga okutunga onguluwato. Monena aantu oyendji oyeli ya tala ko ehokololo lyefundja onga omutotwahokololo, ashike shika kashishi nande oshiteyi. Omanga efundja inaali ya aantu oyali haya patana kutya efundja itali ya oshoka kakwali ye na euveko. Nokonima yefundja natango okwali wo ya patana kutya inashi ningwa. Ano Ombiibeli muPita omutiyali ontopolwa ontitatu okavelise okatitatu sigo okatiheyali otayi tu lombwele kutya Ano aantu otaya ka kala taya endithwa kuuhalu wawo pomathimbo gahugunina, ngaashi wo sha li pethimbo lyaNoowa. Ano otatu ilongekidhile ngiini ehanagulopo ndi tali ya? Oshilongwa shika otashi otashi ulike kutya otatu ilongekidhile ngele tatu ningi shoka Kalunga e tu pula, nonando otashi eta elunduluko monkalamwenyo dhetu. Noowa okwa li a ende naKalunga ke Okupitila meitaalo okwa longitha iilongithomwa ye opo a tunge onguluwato kuukukutu wevi. Ano Noowa nezimo lye oyali nokuthiminikwa moku itula mo nokusinda omaitaalo ngoka, oshoka ehanagulopo lyefundja oli li ompinge nuushitwe mboka kutya kakwa li nando onale kwa lokwa. Oyali wo ya yolwa kumboka ye na uunongo wuunongononi pethimbo ndyoka, mboka wu li ompinge netengeneko lyopakalunga. Ashike aamwameme eitaalo kali li aluhe nenge li kale mondjila yimwe nuunongononi nenge nuumbangi. Aantu yopethimbo lyaNoa kaya li ya puka shi na sha nuunongo wopaushitwe, oya li ashike inaaya itaala mehololo lyaKalunga, ano oya gongele uuyamba wawo kevi ndika, naashika osha li shi na naashika okwa li shi na sha neso nosho wo omwenyo. Inashi gwana okukala wu li mondjila nenge wa tsa kumwe nuunongo nenge noshigwana. Ashike oshiwanawa okutseya nokulonga ehalo lyaKalunga. Otwa ilongo mo shike moshilongwa shOsoondaha? Shotango, Noa oye oshiholelwa shaamboka haya ningi ompungulila ombwanawa nohaya gongele omaliko gawo megulu. Oshitsa oshitiyali, Noa okwa ningi elunduluko enene monkalamwenyo ye nokwa pungula ayihe mokulandula eithano lyaKalunga okutunga onguluwato. Oshititatu, Noa nofamili ye oya li ya piti muudhigu wethiminiko okusinda omaitaalo oshoka elondodho lyawo lyehanagulopo tali ya oli li ompinge naashika kutya inaku lokwa nando onale. Oshitsa oshitine, monena otatu vulu oku ilongekidhila ehanagulopo tali ya okupitila mokuninga shoka Kalunga e tu pa tu ninge nonando otashi pula elunduluko enene. Omaandaha, Abraham he ya inekelwa. Ombiimbeli otayi tu lombwele kutya ano Omuwa okwa li a lombwele Abraham opo a thige po oshilongo shaandjawo a ye kevi ndyoka Omuwa te ke mu ulukila. Eeno, kakwa li etokolo epu okuninga, ashike okwa li a thigi po omaliko ge nokwa ningi shoka Omuwa te mu pula. Membo lyaGenesis ontopolwa ontimulongo nontiyali okavelise kotango sigo okatimugoyi paufupi otadhi ti, Abraham okwa taalele shoka inaa tsakaneka nando onale, a thigi po ezimo lye nokwa taalele elila lyomaudhigu gonkalamwenyo. Ano aanongononi okwa li ye li ompinge nokutya Abraham ota ka ninga he yiigwana, oshoka omimvo dha ka pita Sara kakwa li ha mono uunona. Shino otashi ulike uumbanda mutse yene nokukala wu li ompinge naashi Kalunga ta ti. Nonando ongawo Abraham okwi itula mo moshilongadhalwa shoka Omuwa e mu pe nokwa ningi he yiigwana oyindji okupitila mevalo lyaIsak. Ano oyendji monena itatu hala tu thige po oshilongo shetu, omazimo getu nosho wo ookuume ketu. Ashike Abraham okwe shi ningi nokwa li a gwanenwa okukala mpoka Omuwa a hala a kale. Aahebeli 11 okavelise okatihetatu otadhi holola kutya eitaalo olyo lya longitha Abraham a vulike uuna ndoka Kalunga e mu ithana nokwa tembukile koshilongo shoka Kalunga u uvaneke oku mu pa. Okwa tembuka mo moshilongo shaandjawo ye ina tseya mpoka ta yi. Ano Ellen White okwa popi ta ti, Ano evuliko lyaAbraham ndyoka itali vulu okupulwapulwa nando okulye, osho uumbangi uunene weitaalo atu adha mOmbiimbeli ayihe. Ano otwi ilongo mo shike moshileshwa shOmaandaha? Shotango, Abraham oye gumwe gwomwaamboka yi ikololela eliko megulu. Oshitiyali, Abraham okwa ningi elunduluko enene konkalamwenyo yaNoa mokuvulika kuKalunga. Noshititatu, ano Abraham okwi ilikolele eliko megulu mokwiigandja metumo ndyoka a li a pewa kOmuwa. Etiyali, oshipalanyolo, Etokolo lya puka lyaLot. Ano oshileshwa otashi ti kutya Abraham okwa thigi po evi lyaandjawo e ta yamukula keithano ndyoka a li a pewa kOmuwa. NaLot wo okwa li a tokola opo ya ye ayehe mondjila. Ano muGenesis ontopolwa ontimulongo nontitatu otayi ti kutya Abraham okwa li a yambekwa noongombe, oshisiliveli nosho wo oshingoli. NaLot wo okwa li e na iimuna, aasita nosho wo ootenda. Ano opo ya keelele oontamanana pokati kaalithi yawo, ano Abraham okwa li a pe Lot a hogolole mpoka a hala okukala. Ano molwaashi Lot okwa li i ihole ye mwene, Okwa li a hogolola evi ndyoka lya li po ewanawa. Ano natu lesheni muGenesis ontopolwa ontimulongo nontitatu okavelise okatimulongo sigo okatimulongo nokatiyali. Otadhi ti ngeyi. Lot okwa tala koombinga noombinga e ta mono ko olusilu lwaJordan aluhe, ondjila ayihe sigo okuZoar. Olwa li lu na omeya ogendji lwa fa oshikunino shOmwa nenge lwa fa evi lyaEgipiti. Ano shika okwa li sha ningwa manga Omuwa inaa hanagula po Sodom naGomorra. Lot okwi ihogololele olusilu lwaJordan e ta yi u uka lwokuuzilo. Osho ngaaka aalumentu mbaka ya li ya topoka. Abraham okwa kala mevi lyaKaanan, ihe Lot okwa kala miilando yomolusilu e ta yungu oontanda popepi naSodom. Ano oohapu twa zi nokulesha otadhi tu lombwele kutya Lot okwi ikongele euvaneko lyuuyamba. Okwa hogolola oshilando shoka sha li popepi nondjila oombwanawa, shi na iimeno ya ziza nawa nevi ewanawa nokulongwa. Okwa li a ningi egumbo lye popepi noshilando shaSodom, shoka shi shiwike shu udhilila uulunde, ta etha po onkalamwenyo yaAbraham. Ano muGenesis ontopolwa ontimulongo notihetatu okavelise okatimilongo mbali sigo okatimilongo nandatu nandatu, Omuwa okwa tokola opo a halakanithe po oshilando shaSodom naGomorra molwa uulunde wawo. Molwaashi Abraham okwa li e na olukeno naLot nosho wo ezimo lye, ano Abraham okwi indile Omuwa a hupithe oshilando ngele otamu vulu okuadhikwa aayuki 50, sigo omwaalu gwa yi komulongo. Molwa Kalunga okuudha esilohenda nohole ye ina hulitha po okupa Abraham esilohenda lyaashoka ta pula. Ano Kalunga naayengeli yaali oya li ya hupitha Lot nomukulukadhi gwe nosho wo uunona wawo wuukadhona uyali. Omukulukadhi okwa li a tala konima nokwa shituka oshaanda shomongwa. Ano Lot okwa yile moshilando shaSodom omuyamba nokwa zi mo a ngala oonyala dhowala. Ano otwa pumbwa okukala twa kotokela omatokolo ngoka hatu ningi, unene tuu uuna hatu dhiladhila owala kwaambyoka yopokathimbo, oshoka hugunina Lot okwa kanithile ayihe a li e yi na muSodom. Ano otwi ilongo mo shike naanaa moshileshwa shetiyali? Oshitsa shotango oshino kutya ano Lot okwa li a ningi etokolo lya puka ndyoka lye mu etele opo a kanithe angele ashihe a li e shi na. Ano okwa li e etha a pangelwe kuuhalu we shi vulithe okulandula ehalo lyaKalunga monkalamwenyo ye. Oshitiyali oshino kutya otwa pumbwa okukala twa kotokela omatokolo ngoka hatu ningi, unene tuu uuna hatu dhiladhila owala kwaambyoka yopokathimbo, oshoka hugunina Lot okwa kanithile ayihe a li e yi na muSodom. Okuza momupukithi okuuka muuyuuki. Oshilongwa otashi tu ulukile kutya onga omulumentu omushona, Jakob okwa kala nokutila Kalunga. Ashike okwa ningi omatokolo gamwe omawinayi. Ye nameme gwe Rebekka oya fundju tate gwe Isak nokwa pewa po omayambeko gomumwayina. Omolwa omatokolo ngano ga puka, Jakob okwa li e na okuya ontuku pegumbo opo omumwayina ine mu dhipaga. Ngaashi sha hololwa muGenesis ontopolwa 27 okatya okatimilongo ne nandatu sigo okatimilongo ne nantano, Rebekka okwa lombwele Jakob a ti, Ngashingeyi mumwandje ninga shoka tandi ti. Inda ontuku kaandja mumwameme Laban kuHaran, u kale puye manga sigo ondjahi yomumwanyoko tayi loto. E ta dhimbwa shoka we shi mu ningile. Otandi ke ku tumina elaka wu galukile kegumbo. Omolwashike ndi mu kanithe amuhe yaali esiku limwe? Onkee ano Jakob okwa thigi po egumbo, okwa yi uule woomvula 20 na ina mona we yina. Ihe konima yethimbo okwa ningi ekwatathano nomulumentu ngoka a shendje onkalamwenyo ye. Dhili muGenesis ontopolwa 32 okatya okatimilongo mbali nane sigo okatimilongo ndatu nayimwe. Ano moshilongwa shika otwa mono kutya Jakob okwa ningi epuko poshikando shimwe monkalamwenyo ye. Ihe konima sho a piti momasheko, okwi itedhulula nokwiigandja kuKalunga. Epuko lye lyokuyaka po omayambeko olya dhiminwa po molwohole onene nesilohenda lyaKalunga. Ano nonando okwa li a ningi omapuko monkalamwenyo ye, Jakob okwa li a thigi po egumbo kee na sha, ihe okwa galuka omuyamba. Otwi ilongo mo shike moshilongwa shetitatu? Otwi ilongo mo kutya Jakob okwa li a dhiladhila paufupi nenge tutye a ningi epuko pompito yimwe monkalamwenyo ye. Ashike konima yethimbo okwa gandja ayihe kuKalunga nokwa tambula esilohenda lye. Etine, Moses muEgipiti. Omwanakadhona gwomukwaniilwa Farao okwa adha okanona Moses ka kotha mokambamba momulonga gwaNiile nokwe mu kutha po. Mokuhaashiwo okwa futu yina yaMoses opo a takamithe Moses. Yina yaMoses okwe mu putudhile etilokalunga. Opo ihe konima Moses okwa ka kala muuhamba womukwaniilwa Farao nomwanakadhona gwaFarao, moka i ilongo okukala omukwaniilwa a landula ko muEgipiti. Ombiimbeli oye tu lombwele kutya Aaegipiti oya longo Moses ashihe shoka ya li ye shi, nokwa ningi omunankondo momatokolo nomiilonga ye. Lesha Iilonga yAayapostoli ontopolwa ontiheyali, okavelise okatimilongo mbali. Sho Moses a li ta koko, okwa ningi etokolo lya simana ndyoka lya shendje onkalamwenyo ye nondjokonona ye. Etokolo lye olya hololwa mAahebeli 11, okavelise okatimilongo mbali nane sigo okatimilongo mbali naheyali. Oshilongo shaEgipiti osha li shimwe shomiilongo ya yambapala muuyuni pethimbo lyaMoses. Omulonga gwaNiile ogwa ningitha Egipiti ehala ewanawa okumena iimeno. Ano Moses okwa li e na epitikilo kukehe shoka a hala, ihe okwa hogolola okumona iihuna pamwe naantu yaKalunga pehala lyokwiiyuvitha nawa kopokathimbo komuulunde. Ano otwi ilongo mo shike moshileshwa shetine? Shotango, otwi ilongo kutya Moses oye oshiholelwa shomuntu ngoka a pungula eliko lye megulu. Oshitiyali, Moses okwa thigi po elago enene lyokombanda yevi mokutinda oshipundi shomunankondo muuyuni, shoka kehe gumwe ta kala andola a hala, nokwa hogolola uuyamba womegulu.